Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lam ndinguluvuyo, isenim nguNciki, iitshomi zam zithi Vovo ke xa zindibiza. Namhlanje ndiphethe enye igest ekudala ndayazi and ndiyafuna ukuthi yitshomi yam. Siphethe uMandelakhe Nontenja. Tata? Tata. Unjani? Hey, ndiphilile tata man. Ndiyabulela oqala uba undinvite. All right. Yeah. Ndikuthanda ndinibukele pha. Nam ndilapha kwezi zitulo ezinqindilili namhlanje. Nqindilili. Yeah. You like the yes, I must say ne andasesina how many episodes, probably 20 into, and then kubo bonke ngabane excited kakhulu. Kuwe into endenza ngibe excited kakhulu is ndibe nenyweba to be part of your life. Sure. Ngezi stages ezi different. Sure. Yazi it's different. Sure. It's different when you know umntu like ngamaxesha anjanjani, Yeah. you know, and kuwo onke ndanisiva kamandi. Sure. Ndiyafuna umntu oqala ukubona namhlanje over le voice ingathi ye radio into yoba tata in short kubani uMandelakhe. Sure. And then currently ngoku uphi, and then sizokwazi ubuya from eqaleni sihambe nayo tata. Okay. Siyixube. Yeah. Hey tata, yeah, thank you. Intsokothile le question yakho but sizawuzama siyi-address ngendlela eyiyo. Firstly, thank you ngokalombuzo ubuzayo. Oqala, you're doing very well tata. Le nto siyibonayo ndithanda le nto itshoyo uba ube nenyweba yoba ipati yobomi bam ngezi-stages and nam bendiyipati yobomi bakho ngezo stages. Uyayibona uba i-symbiotic. Yeah, bebezathi i-symbiotic abesilungu but yeah. So uMandelakhe ngumfana ozalelwa apha eBhayi njengoba usazi tata, ndizalelwa apha eBhayi, ndizalelwe eNjoli kahle. And I'm sure sizalichuba ibali lam loba ndisuka phi, sikhule njani. But ndikhulele ke eBhayi, ndahlala kwiindawo ezi-different. Ndihambe apha eBhayi 2019. Okay. Ndihambe 2019. Hey, yabaleka iminyaka. Ndihambe ngo-2025 ngo. Yo! Ngoku ndise-Joburg tata ngoku. Ndifuna apho ke Yeah. ba. Yes. Ndise-Joburg tata ngoku. Ndihlala eJoburg, ndiphangela eJoburg. Oh tata seJozi eGoli. Ndingumyeni eJoburg. Ndinabantwana abayi-2 ngoku tata. Ndingutata ngoku. Yeah. So yeah, inyweba nam ukuba ndibe lapha. All right. Yeah. I think before ndihle ndiyotsho phezantsi. Currently uspanaphi ngoku tata. Okay. So ngoniphangelela uSasol. All right. At least leyo andizange uzothengisa nto. Okay. So lo amaglugglug. Yes, lo amaglugglug. All Yeah. right. So ndise head office ndidilishana pha ne-indirect tax kwi-fuel. Indirect tax. Kwi-fuel. Yeah. So ngolo unyusa fuel No, umanuhlisa mna- awunamandla lonto. Xa beyihlisa beyinyusa funa ndi-adjuste mna pha i-system Okay. uba i-charge i-price right. Oh, Yeah, all right. yeah. Wena xa ufika sasola uthi ndim bethi full tank and then uyibethe. Haya andikafiki pha. Oh, okay. Andikafiki pha. Yo, Yeah. tata. Nanku umuntu ubukele apha. Sure. Eyona nto yokuqala endibawela nje siqale kuyo uzalwa ngophi umnyaka Yeah. kule Njoli. And then xa ulapha ke uthi useJozi uphi, ndineshori ke tata uzalwa sisinama. Ndineshori into zihamba zinhle. Yeah. Ithini into ngophi umnyaka? Yeah. Ndizalwa ngo-1985. Tata sibethi 40 kulo nyaka. 40 kulo nyaka. So every time nditsho mna from e-ofisini thabandaya akulinga uzoxoka wena una 40 xa bekuthini. Fikeni. Exactly, yeah. No, 1985. Andibazi ubunana apho ndisuka khona. Singathi siyabenza ngoku. Oh, hayi ke siyabu-owner. Siyabenza ngoku. Yeah, no. Ndizalwa ngumama mna tata owayengenayo indlu yakhe. Ndizalwa ngumama owayenomntana ona-11 years old at the time ndifika mna. Okay. Uyazulazula umama ngelaxesha. Uzama indawo, uzama ubomi, uzama indawo ohlala. Uza nomntana esibini.
Okay. engenandlo yazi ngokusebhaya Yes. phofu ke amsho nakweyiphi na indawo Yes. uzawukhunjuzwa ngekudala ya uzanabantwana abaninzi awuphangeli yayibona so kwafuneka enze amacebo so uzowuphela ke ngoku uhambe eJoburg ndishiya ndina 3 apha sister wam na 14 at the time. Okay, andifuna ukulida kodwa ke kulo ndathi so ioledi uzalwa wena sekukhona usister ona level. Yeah. And then ioledi alinanda kuhlala. Yeah. Oledi liyaromola in terms of by domestic worker. Yeah. Liyathini apha eBhayi. Yeah. So limani bama madoro. Yeah. So njengoba ningendawo ohlala ithini into niphi ke ngutata nisesigangeni kuphi kwendalo. So uyayibona so endiziva ke ezinye izitori ngoku sesibadala uyayibona because of ngokusencinci aba-explain abazali hla usenyuka uqomba kwenzeka ntoni kanye so into endifumanisa uba umama actually ukhule nzima yena kuqala so utata ke andiqondi uba wayetshatile nomamakhe. Yeah I think umakhulu kuthiwa ndake nambona noba once or twice kwicala likamama. Sure. But utata wayetshatile apho wayetshate khona kodwa ingathi wakatshатanga nomama kamama. But at some point ndiza ke ngoku apha ebunzimeni bakhe utata ke wazama umtshatisa nexhego elalitshomi yakhe. Tyhini tamkhulu. Exactly, and she was about 14 ngelo xesha. Hayi bo. Ndiva ke ngoku sendimdala loo nto le so umama xa sithetha ngoku xa ndimengeyija ungumntu obambayo because of I think if I had a chance hla ngogeza xa sithe abantu mama wayimele i-chance yo-acta ke laa xesha loba mgompozi noba she would have made it big umntu wedrama so okay. Yeah but ulive yena and catchy. Yeah. But zange ayifumaniwa zakazifumana opportunities so kwafuneka azame ke ngokubomi. Now I think usuka because of onontenja basemthatha nasemount Frere nakuqumbu so uze yena because utata ke uze kwelicala but utata ke yena wayefundile ifangelogqwetha but tyhini tata. No wayenendlu egqamlana actually kukho indlu egqamlana cha masiyeke because yeah kukho indlu egqamlana laa ndlu kodwa yayihleli kwangekho ukutshintshwa because ndake ndahlala igqamlana mos sayincokola nale kwangakutshintshwa kukhala kungathini kulaa ndlu umama esitsho sithi indlu katatakhe leya and ke ngoku qha yile nto yoba wajola at the end waze wasweleka in that process then kwafumaniseka ngokuba girlfriend gets to yabona ezaa zinto so abantwana got to struggle so ke bezula nje ke ngokubona bakhona abanye abantwana bangabantwana bakatata yakatamkhulu so ke ngoku yena kule mess ke ngoku because of nayo uzama impilo kwafuneka wabaleka ke ngoku kulaa tamkhulu kwafumaniseka ke ngoku uhle senyuka thini thiza but anyway yo hayi jonga ke ndiyothuka nabahlali yeah so inceda nami uba ndim-understande kwi-questions endinazo uba sifike njani apha yayibona so iyandinika ke ngoku uba okay andinawumblame kakhulu. Do you know when you understand loo nto you end up saying uba you did well. Yeah. Xa uva into yoba ngabana lo mntu went through what that's when ingqondo ibuya into yoba hey under circumstances lo mntu has actually done well. Exactly. No, that's the thing that because i-survival nje iyodwa because nam ndincoma loo nto uba hey omnye umntu uzawuqonda 14 uyandilahla mos lo mntu and lo mfo akafiki apha and I think wazawuba ngumfazi wesibini or something but uyaqonda nto leya so uthi xa ujonga mhlawumbi hey this was a setup for disaster but wasurvive. Yeah. So ke ngoku uyazalwa ke ngutata ukhona apho nihlala phi ke ngoku ikhumbula xa kuthethwa so uzalwa kwam ingqondo yam apha iqala khona ukukhumbula abona ngoku futhi nobe wayibona le building kukho i-building ke ubuke wanonatsika no Mr Nyoka. Yes kukho laa building utata kwayisebenzisa practice yakhe. Yes yayilapha la kubekho isitrato apha kukho indlu ngoku apha eyi-double story. Ndiyabona. Yes kwakanontenja ke pha. Tyhini. So kwakho ifamily yakanontenja pha but ingu-4 rooms so 2 bedrooms kitchen and lounge. Kitchen and lounge. Yeah. So thina sihlala ke ngoku apho kukho makazi kukho malume kubhizi anakuchaza uba bebangapha abantu ngexesha kodwa sihlala phaa
sikhula pha. Yo. Yeah. Yeah. Chini thiza. Hey tata yazi ba noba sasimani basadibana ba because lokhu uyaqonda usenjoli mina phezantsi. Yeah. Mina ndiphezulu. Yes. Kwa 775. Yes. So ba xa ndizithi ukhwela ujikeleza ntintini ndidlula kuwe pha eJoli. Beshona ngothi hey man like sadibana ngo-2025. Exactly because wasingayazi and ke like and ndibhizi ke okay so ukhulanyana kwam ndadlala isoka so ndaqala ndadlala eJackson no uyabona iJackson apha ngangandokwenza kwelicala ya so kwicala kandokwenza libona iJackson then kubekho igayika lalini kwelicala wakho iteam yesoka apha kuthiwa i-demonstrators so ndasuka ngapha ezi zibona hey good le cha iteam engenazikipa sayiqoba joka ngapha sisorted sifuna lo mjidi so ndabe ndijoyina kwelicala exactly so ndabe ndijoyina kwelicala so ndandibonakala outside so ndandingumuntu wazawuthi mhlawumbi nandihleli endlini okanye kwakuthini. Wow. Tata ngenye games ake samana sincokola ndava into bangabana kwenye yale mimove mininzi wakhe waenda apha kubekho lanto yosayida. Yeah. Yenzeka nini leyo? Jonga so usuka kwethu pha because key families bane feuds zazo suka pha siyohlala eMagaleni I think then xa suka pha umama ke ngoseJoburg kufuneka amane afonela abantu abaziyo for le 14-year-old na le 3-year-old yes ufona yena ngapha yeah because lokho khani move abantwana khani ngcinela abantwana because ndiyazama ngapha yabo ngapha uzama isonka funeka efonile around so kufumaniseka kuba aba bantu bekade kusithiwa family members ntoni phelile lonto ngokufuneka ngosifumene indlu kukho omnye womakhelwane actually indlu nje manje sithi le ndlu sahlala kuyo yase next door ngathi next door kwa Dr Nyoka kukho indlu next door kwayo sasayida kwindlu eseback yalondlu so asikho kude pha so we are just a house away abantwana sabantwana usista wakho na 14 kulungisa njani ukutya uthini nidibana phi negawulo kaloku kufuneka kuthunyelwe yena imali okay ukwenzela ba but I think at a younger age waye kwakuthunyelelwa mhlawumbe abantu abadala but ke ngoku apha ekumuveni kwafumaniseka uba okay ke kufuneka kuthunyelelwe yena because for example ngoku kuyarentwa ke ngoku because of asizalani nale family so ke ngoku sihlala kodwa kule back kweli bobo silise back so siyasithengela igrocery exactly so uyadela igrocery ndiye esikolweni ndifunde keke incwane nasenginza ngela xesha so yeah and ilife ndiyifunda apha because of as much as because xa ungumntana kukho into ongazukwazi uzicacisa ne because of like 6-year-old yes akho nditheni because but uyabona khona mahluko apha khona i-chaps ezisuka ezindlini ezesament uthi eklasini kaloku uyakwazi ubona uba heyi andifani nabantu siphuma namajida apha sonke sifunde because xa siphuma apha esitratweni siphuma siyapha eKekencwane isikolo salapha siphuma singena apha eKekencwane siphume eKekencwane singena apha eNginza but uyabona even i-treatment is not going to be the same utishara hayi nje abantwana even abantwana because of singabantwana kaloku uya-observe khona laa nto yokuqashana yoba i-girlfriend yam le okanye ezaa zinto they play a role because of umntana ujonga i-preference yakhe naye and as much as ungeno-explaina loo nto leyo kodwa uyayibona uba ikhona i-preference kumntu othile and in your mind uzama uzicingela uba inoba yintoni le xa kumdala ke ngoku manje sukela apha makes sense because mna nam ke kuba sikhula kwi-area A1 ndiyayikhumbula mna abantu kuthiwa bayasayida yeah yabo ndiyakhumbula it's either bazathiwa basuka from PPP and then baze apha ngentontoni you know akhoze RDP yazacela xesha so uyayazi uba mani lo uyasayida phaa yeah you know notata akhe nontontoni yabo nina ninoyi-2 yo niyakhula ngoku tata niyathini at what age apho ke ngoku usister wakho because lokhu usister ngoku uzahambahambe angabi na-14 jonga uzahambahambe usisi kaloku nafuneke ayobona uboyfriend uyisakude because of sisekwaphaa kulaa ndlu yokuqala so I don't know ke uba nayo mhlawumbi yayicontributa loo nto because usister wam ube nomntana wakho oqala ena-16 so and xa ndijonga back ngoku it makes sense because wayenomntana ena-14 awamnikwayo do you get my point
Kaloku andikwazi. Ebeseyi-parent already. You Even know? though engakhangamidi. That's the thing. So xa ndijonga it's easy ujaja xa ungaphandle uqombe lo umntana otheni lo but xa ndicinga no lo mntu oko ebekhathalele umntana ongengowakhe ona-3 I have a 4-year-old ngokutata intwana yami ina-4 I was younger than him Yo. so there's irresponsibility ngoku yomntana ona-4 Mane ndikhuza mna. exactly uyayibona Funny. exactly umivuyo exactly Hey, mane same age ndikhuza uyayibona loo nto le so ucinga ke ngokuba una-14 kufuneka une-patience ana-patience mna ngoku kufuneka ndimane ndixolise yeah no ndiziluzile i-patience but kodwa ke so una-14 ke ngoku Yes. so she has a tata. first child ena-16 wenza imatric andifuna uthetha ke ngale boyfriend yakhe because of ngoku unyana ke Thixo tata unyanam umenza nomatric ude wafikela nalapha esikolweni. yes umenzile umatric but akakhange apase because kaloku ininzi le nto ayiphetheyo Ndothuka mna into yoba ngaba tata ufikile kumatric. no ufikile kumatric Damn. bro. ufikile kumatric ekufikeni kwakhe kumatric akusokungabi nzima ndimenzile umatric ningenamntana tata kwabalekwa kwabalekwa ndingenamntana you have a child you have your mother's child kufuneka kwakhona uperformile esikolweni awuhlali endlini yakho So now ngoku kukho umuntu na-16, yeah kukho ubaba, Yeah. kukho nawe niphi? ngwelo xesha ke sisahlala kulaa ndlu yefamily yeah Okay. hayi sisekulaa family house yeah Oh, sisekulaa family sinisiya house. ngapha niya send by 3 ngoku. Asisiba-3 simuva sisiya ngapha endingayaziyo ke le nditsho uba endingayaziyo mhlawumbi le nto yomntana naye yacontribute ekubeni bakuqondwa makube sendleleni because actually if qha ke ya story for another day kumithwa ndilapha nam ndothuka in the midst of these things ndingumntana yonke le nto yenzeka right here Yo. it's life I think into endiyibonileyo apha yokuba ubomi abumi because of usengxakini abantu baphila tata and ke ngoku you either make the best of le situation ukuyo okanye iza kudrawuna but kuyaphilwa like ixesha alimelanga mntu Yo. so kufuneka kwenziwe ii-decisions ngoku uqonda nawe i-unfair le nto uxa uyijongile umamela esi story uqonde i-unfair le nto Yo. Ya, ngenye igemu ke tata. Balisa enye into enqomo hey mna ndaqala uyiva ithethwa ngumntu le nto leyo mna hey ndaqala into. yeah Wathi tata wena into yoba ivumba lemvula uyalazi. yeah Take us through kwibobosi elinethayo. hey jonga tata so elibubusi silinikwa thina so I think as kamnandi ke ndiyitsho uba in retrospect yonke le nto so umama ngishori noba out of desperation kuthiwa apha no likhona bobusi but akakhlale mntu kweli bubusi for ixesha elide if ever willing ungaze ungabazisa abantwana asikho ke kuloo negotiation thina siza xa kusithiwa ayikho ndawo hlala sure okay siyangena kweli Sejoburg umuntu. usejoburg umama Thetha efowunini yendlu ethile kubizwe umuntu azophendula ifowuni kule ndlu. hey joka Bambelele. Yeah. Ewe. Okay. Hayi khona into suwara. exactly Fuck mali. yazoke Sayithatha post office. and uyazi kahle ta kwakuthi ndisayikhumbula yayingaze gap table kwakuthiwa xa kuthiwa ufowunile umamakho noba besiphanga setheni sidlala idiski uleqa because of uyifumana once in a while lokhona Yo. and uhappy ke because of and I think usister am also because of umama lo so uba happy uba yo mama mfonile so you know you try to ukuba please so siyafika sakhe nyani uyangena ke bobosini and so kuba lilidala ne asiboni into thina fine wafika kusister wam ebengumuntu o-industrious besibendithetha nonoma ngokusisiza sidrive and actually intwana sekhaya which is my unyana kasister wam ngokuba run ibhiziness e-East London ndithi xa ndithetha ndithi actually sister wam was very industrious wayengumuntu wayengahlali nje wayethengisa one of the things ozikhumbulayo leyo ba ndandithengisa ilekese e-high school yeah so ndizama ubosi uba wayengumuntu o-industrious but anyway so siyafika kweli bobusi linamacanci arusileyo linebhalika akazange athi ayino asizohlala
safaka i-cardboard tata ndabona phala mcimbi wegoma yabona la into zo-elerens nentoni Yes. plaka i-cardboard kwibhalika khavarisha la macanci and then emva koko plaster kwenziwe ipaste tata kuplasterishwe eza nto azaka-elerens ya kuthi ngapha ibe yindlu Uthi gu. kuthi gunqu ingxaki ke ngoku izovela xa kunetha ke ngoku Ngena kaloku kungekho mvula. kaloku Sikuma sihoya umoya. soye umoya So umoya right umoya and kukho i-hedge kapha ngasemva ne so kuba uzawuhlala kukho i-hedge engachetywayo phaa ngasemva kweli bobusi ne bekusohlulwa nge-hedge bosiyadi ezinantsikeni yabo xa kuphuma isigawu phaa yinto engaka tata enoboya kwasunto kooromano ngelaa xesha zizinto ubuzo-experienca ngelaa xesha so unetha kwayo kulapho sobona khona i-damage uba engakanani kule nantsini because ikhitshi yinto enje yoba masibeke itafile for upheka then ibe yile ndawo sithi i-room inale at least kwakwazi ungena kwakho i-single room a single bed then kubekho sabu 3/4 bed apha ecaleni because of so mna ndandilala nantwana sekhaya then yena alale kwenye le ibhedi so but ke ngoku xa kunetha andiyazi uba lalenziwe njani labo because of apha kanye kule ndawo idibanisa ikitchen nale ndawo iburumanyana yayingathi kukho I don't know umngxunya but apho amacanci adibana khona ingathi kukho into etshonayo phaa ayingena phaa amanzi tata ibethe ibe if usebhedini ihlala ebhedini because of awufuna unyathela phantsi Yo. ngoba kumanzi and ke ngoku loo carpet nyana elapho because afuneka umila lo at some point so kuzawusulwa usula oku but uzayesulwa ithini carpet because imanzi and ngumhlaba ngaphantsi so it's not like a cement after 3 days ke ngoku vebam ivumba ke ngoku loba ngoba uzawuzama ukoma lo ngoku ungavula umnyango all you want but uzawuvala at some point funa nilele funa kushushu and all of those things Yo, so tata kuyaxana kusitsho imvula abantu balele ezindaweni nihleli for uba kuzobekwa into mayingene izitya into ntoni uba makubekho into egangayo kwezi ndawo zinemiqobo apha kule ithi yona indawo you can't do much about sohoya ezinye sohoya ezinye umntana ulala njani umntana apho kufuneka wenzele you make means yile nditsho ndisithi as much as ubomi ungasounda unfair buyaqhubekeka ubomi so akho mntu uzothi hayi okay cut yabona njengamhlawumbi abantu besinakuthi apha xa siqobe lo mlilo ngoku ngathi uyaspreada qo cut sizawuphi siqobeke akho cut phaa kuyaqhutywa phaa so funeka ufumene indlela yoba funeka elele lo mntana one way or another yo na zenzeka izinto isikolo kubethwa bafi ndiyakuvile uba uye KK Ncwane ile nginza kwenzeka ntoni esigila kuqhubeka njani so and this is the interesting part I hated i-preschool wayindirhuqa system every day I think ndina-4 e-preschool ndangafuni uyibona every day ndandirhuqa kwafuna ndiyeke ndayekiswa but I think unyaka on my 5th year ndandisendikwazi uzibhalela igama lam somehow andikayo esikolweni andiye ekrishi andiyazi ke bangubani wathi i-ready for isikolo echap kodwa ke ngelaa xesha wawungena esikolweni xa una-6 ndaqala eKK Ncwane first day tata ndalibona ndandithanda uniform kanye kodwa ndasithanda isikolo from that time wow ndaqonda I know and ndandiperforma ke ngelaa xesha ndandingacingi igutya nantoni ke ngelaa xesha ndanditsho uba ingqondo yomntana ayicinga uba ndisesikolweni for that matter nditsho because of I would actually perform on top of the classes at that time and the next year ndiyakhumbula ndandize sub A sub B xa ndiqala ndandishiywe ndandizawuthi umakazi okanye but ukhona usisi ndandishiywe naye endlini nabantwana bakhe kwakucaba kufuneka sihoye sonke somehow zange ndihoye wahoya abantwana and ndikhumbula uba caba zange nditye ke ngaloo mini usista wam ayengekho imini yonke xa ebuya
kungona ndifumana i-2 slices amanzi esiwekini. Ucabe in the middle okutya, I passed out. Yo. Ndafainta. Was in hospital for about 2 weeks. Hayi. First part of uqala usabi. So I'm missing out on that part. But I came back and I did well. So somehow, God was involved definitely in the midst of that because of I came back and then I carried on, and in that yeah. So even not into interesting yoba it was like day and night ukuba xa ndisendlini naxa ndisesikolweni. Esikolweni ndangayikhumbula uba kukho issues endlini. Oh wow. Until ndifike endlini. Yo. Then okay kanene. Yeah. Sisaida until kuthini ke ngoku your high school Yeah. So sisaida until ndigqibe eNginza. Nginza iphela iqala ku standard 3, which is what now? Yeah. Grade whatever, grade 5. Then iphele ku standard 5, which is a grade 7. Yeah. So yeah, sihlala pha ngela xesha. I'm not sure noba kwaku before kodwa samuva sayi because ke ungisa kwaba ixesha wafilish bawufuna independent because of ala wasena 15 ngoko 16 and uyagadwa ke ngoku because of aba basendlini enkulu bazawuchaza xa mhlambi ifikile la chap yakhe yabona apha. So I think naye but ke wayesemdala enough for ba angahamba uhlanyani ke wasifumanela ibobuzi yabona inkuthazweni yes inkuthazweni ngananda the home of safety. Yes, bangasedaka. Yes, yeah. Kwakho amabobusi phoze mosba. Abona ecamkela bala. Yes, yeah. Nangapha kwenantsika ke inkuthazo ngakhola ethenca pha ethangweni. I think imavuso ngokulandlela not sure yeah. But clean go as far as I see. Sahlala kwibobusi lalibambe ikona ke phatata. Ungisa ethenge uyanginormal ungisa igama lakhe. So sithi ngisa xa zimbiza. And I think what convinced mama makathenge elabobos, but so we could be independent. So hlala and we felt independent. Kwamnandi. Umuntu tata aye bobosini ave kamandi. Tata uyazi wena akumnandi bobosini tata xa. Xa uqhele ucela i-permission for everything. Yeah. La freedom. Jonga tata. Ilento abanye abantu ufika kuthiwa akakhathali ubhetolo hlala esithatweni because akaceli into omntwini pha. So ngoku sikwindawo yethu nami ndiqonda you thrive as a person ube free. It's not always about i-comfort yoba ubukela i-TV kanje kwakutheni. Sasingena-TV pha kodwa kwakumnandi. Oh wow. Yeah. Sister, then high school uyanjani and you choose njani? So high school i-high school yenzeka ngolhlobo actually kwakumele uba siphuma eNginza so ezikolo mozifeeder schools ezinye. Yeah, so maybe kwazakhile high. Yes. Ngela xesha actually ndikhumbula kutishara yaka standard 5 akuthiwa nguMadube. Wathi wahlala eMaxaki uthetha ke classini during the year. Uthi kum xa ebona i-performance athi nontenje bekumele uba wena uya kwezi zikolo zabelungu. Oh man. And kulanyaka sasisiwe ke esikolweni sikaTatuduza. Okay. Siyobona. Jonga tata ukuba uniqoma okokuqala nje uba lapha. Ikunika lana uqoma it's another world. Yeah. I would like to be part of it. Bandiyaba ayikho endlini akuchuba mhlambi kuthiwa no ndiyaqhathwa ayikho uyayazi wena like ayikho like nje ayikho endlini so sendivane nje ngiqonda ndiyabala actually ucela even lo t-shirt bajonga abantu but even if ndingatsho ndithi endlini jonga ayikho endlini. Do you get my point? But into endandiyazi because sasiphuma sisiwe kukwisikolo sasezwide. Libelwa intoni I think sine bluish sine shirt blue or something ayokhwezi esinzondelela inayinzondelela kanene singasedora anyway but yeah kweso sikolo kwakusiwa in my mind and in my heart
ayikho into ethi andifuni kokuqala uma uzakhele ulapha next door yeah kukuzakhela lapha next door andicingi noyicingayo like in my mind andipha then ibe sesasikolo naso and because I have dreams nansi yona nto ekufuna ngiyayishiya up yona nto yayindenza because abanye abantwana baba caught up kwi-drugs nochaya nothini but kuyo yonke le nto yenzekayo akho nto ithi mandiphume endleleni. You know, when I played soccer and went home. Ezinye intwana zaqala uchaya nothini for that matter sekho most years. Yes, asidlala song. So that's why you can't undermine power ye environment. Ngela xesha I have dreams zokokuba siyaphuma apha with my family. I don't know how, but all I know is siyaphuma apha. And that is telling me kufuna ndisesikolweni. I don't know how, but finance school. No. I can't tell you what motivational speakers are. Motivation, motivational speakers, attack, goba. The parents of the attack later on. Because I can't motivational speed, don't let. How when we are born in and we are from the bed. I want a better life. Yeah. Somehow in my mind, Gokundreti, it can't be better out there. Wow. And yazi ba into nizange ndayibona. Yeah. But determination yoba. So ndibuya ke ngoku for le nto ndiya njani high school. Ndibuya endlini one time ndiyaxoka ngoku because of I don't know ngela xesha about what reaction I'm going to get. Ndithi kuthiwa esikolweni kugcwele. Kugcwele kwesasikolo sifida sayo. So hey, nyani isebenzele endlini. Eyaqonda ngisa no hey man khawuleza ngifunele umntana esikolo because of standard 5 funeke engene ku6 and naye ingqondo because wayifunde eloyiso yena zange bekho into ethi kuye mandimse loyiso somehow wacinga itek okay which played a tremendous role and lo mntu ninguye that if it was not for a tech I must say it wouldn't have been the same ndizosindiswa itek 13. Wow. Ndifika English so ifunda tech dibana no olwami etech so zonke za challenges na yonke lanto leya ikuprunela to become a better person dibana itech which I think it would have been different if bekuswameni kwenye ndawo etech kwabe kukitishara zobelungu dibana delungu anazi impahla mozo zonantsika zo belonga but leno ndize yona ndize ngayo apha ndibambe yona. Oh yes. I fall in love ne-accounting standard 6 ndifika. Utishara wami we-accounting ka-standard 6 later on ndifumana uba ngumntana kabrother katata. Hayibo. Hey, long story, yeah. Mamila? Yeah. Into siyipost le yapha kule picture. Yeah. Sithethe ngotamkhulu. Yeah. Utata. Oh yeah. Siyiposte njani but utamkhulu malo sesahamba naye sancincoza ngaye. Jonga. Uphi utata? Utata. Hey, uphi utata? Jonga lo so utata utata akekho utata like so utata akakhanga beko. Umama uMaria. Umama khawulwe ngumoya. Kaloku utata is a strange idea. Ile nditshoyo like ingqondo yomntana like uThixo menze unique umntu. Ingqondo yomntana is strong. Ndizawudigressa just for a second just to bring about a point. Viola Davis. Okay. Incwadi yakhe I think uyithi Finding Me. Uthetha ngendaba yoba she was seeing a therapist. Uthetha ngaye so uya therapist because of the wounds she had as a child. Now she says in a conversation yakhe na therapist she wants to heal the child in her because of the traumas she's suffered. Iti therapist, okay, but I want to ask you a question, a complicated and funny thing. Do you think ngumntana need healing okanye nguwe as an adult? Because utumdana was survive as a zinto. Andithi lapha wena ngoku as an adult. And seemingly oyena mntu ukremblishayo ngoku i-adult ayingomntana. Ndiza kule nto yoba uThixo menze umntu in a very unique way. Umntana is so strong. So in my childhood
ayikho into ecrossayo engqondweni uba Meba khutata. bemebakutata apha Hayi. like azange ndayibuza lo question uba uphi utata for that matter sise strange idea ndina 12 ndibalisa qole ndina 12 uthi usister wam kumjonga uthiwa utata kho uyeza utheni uthini Kubalowo. like ubani utata and umama ubuyile for uDecember so bebuya ngoDecember holidays sometimes ngoJune because of yaba I no like it does not make sense utata kubani khona like I have no idea about thetha ngantoni but anyway ufike lo mfo sekhulile ke then and edla ukutsho ndithi andimazi uba izobona mna izobona umama mhlawumbe kuwala ogqibe kudala girlfriend yakho so ngoku sazokhangela nje ndadibana naye xa iphuma mna umfomkhulu I think futhi kungeli xesha sisasayidile yapho yozo wayiphuma khona adibana nami endleleni xa iphuma hey boy hey ncumile namqoba andina-reaction because andiyazi uba bemele ndireacta njani andimazi umntu ongutata uba bemele uba ndireacta njani because of akazange like I don't have a father figure hayi no izowubuza lo mntu uba xa ndibuya ndikuphathele ntoni ncumile ye xa ndibuya ndikuphathele ntoni mina okay so I'm trying to conjure up something for umntu obengekho for almost 12 years but le chap izothi sensithi ichap ngoku because of akasekho so all my other siblings that will be watching this it's fine athi ndikuphathela ibhombi yeyi ibhombi okay I feel like okay so this is what it means ngoba no but libhombi but so uzoba ngulo mntu ndizodibana naye kakuhle sendimkhangela because of as a boy child any boy child ihlala ikhona laa nto as much as ingqondo yayingakwazi ukuyi-identify but in me ikhona into yayibuza uba ndisuka phi ngubani utata you know so when I was 16 then standard 9 ndizomkhangela at that stage so ndibana naye kakuhle ke ngoku then and ke ngoku sendihlala eNew Bright ke ngoku opposite irhanga yakhe yenzeke njani kuyo jonga istory siphuma ngapha nangapha ekuhambeni kwethu so at 15 my sister passes on ne so when xa ndina 15 year 2000 amela tata yeah asikozile ngespeed wena una 15 ndina 15 mna and then nje una 15 uyasole ku sister una 26 yana and then ushiya unyana nangaphi unshunyana ona 10 so wena as a 15-year-old ngoku uyi-parent ilani butata ke besekhona yena utata kaboy utata kaboy besekhona okay so otherwise khange ube ngutata yes no yeah otherwise icycle uyayibona uba bizizirepeat already yes but at 15 buzoba ngutata ngoku exactly to a 10-year-old yeah but I still have a responsibility still because as much as boy nayo unexesha not nexesha ubusy so uyakwazi uchoose ba man ngoba ngutata namhlanje yeah exactly uyayibona but ke ngoku ukhula ke ngoku uboy yena in the environment yako kwabo so uba absent but uboy eyakukumakhulu yeah well odabawo nobani bakhona yeah okay yeah as much as because ke naye une yakhe iwalk aqondayo ba it was hectic but kodwa ke ikhona indawo at least aya kuyo all right you yeah hey so and ke njembe swele ku sister at 15 umama kufuneka abuye eJoburg now kuphela ke ngoku la injection ye-income okay because umama ukhona kaloku laa mali beyenza pha eJoburg iJoburg ayisekho iyavalwa ke ngoku and ke ngoku njengebebuyile yojonga tate jonga ine-layers ubuya kamama now my sister was the mother I knew umama the mother I don't know ndina 15 ngokutata lo so ndiyi-teenager ngoku serious ndimdala to a certain extent but yena ufuna ke ngoku ube ngumntana yini man like it's a complex situation jonga mfandini abantu bafunda no-psychology nobenza kwenza i-case study ngawo kuthiwe kwi-exam exactly umani lakho una-15 uthini exactly baku-psychoanalyze tata uba
ingqondo yakhe isebenza njani kuzawujongwa nee-patterns yo and yileni uba ingxaki nyhani yileni uba asinazo eza privileges because nyhani iyadingeka la case study kuzojonga uba zithini i-effects zabantwana i-abandonment of sort leyo hepatata jonga everything oyimenshinileyo yeah bekumebula iphara hayi kuyabona leyo bekumebula iphara akho nto ikustopayo into yoba ngabana ungaliphara utshaye ibenzini Exactly. utshaye ipetrol Exactly, akho mza tata. kungxolisa and bekuzawunderstandwa uba Oh. exactly kaloku jo tata because of uyibona phi laa nto leya uba ibingazuhlupha mntu xa ungabalulekanga kakhulu nobody bothers uba wenza ntoni per se right because of akho nto ijongiweyo kuwe uyayibona le nditshoyo xa kukho if for example phaa kulaa ndlu sasihlala kuyo kwakudla ufika ifemeli ke mhlawumbi wane-visitors jonga indaba ye-belonging i-deep wonke omnye umntana uyaziwa uba ngokabani ukuba laa nto ufika endaweni kuthiwe ngulo kabani lo ngulo kabani lo sendiye emakhaya tata funeka ucacise kuthiwe ubani yo uthi wena hayi man unyana konomawusha kubani lo mama lukaziwayo ngoku akaziwa yo uqomba no it's fine actually yazi ntoni it's fine kwicala lakatata because ngosenimdala engokuse kuzawubakho into zefemeli zapha ndifika lona 15 16 phaa ii-cousins akhange uhambe nazo xa ngubani ke ngoku lo khange uhambe nazo ii-cousins kaloku cousins kaloku hamba nazo xa una-3 una-5 una-7 kuyaziwana banee-points of reference babazi ii-holidays babehleli kuzo kuba uthi qi wena like sotham kuba okay ngubani ke ngoku lo hamani lakhe okay oyithinde yakhe hayi naye koka yo kufuna caciswe ke ngoku apha because alokho nomama apha ongengomamakho so mna icace ke ngokuba hayi wethu unyana kamgcosi yo but the deep impact it has can never be explained jonga mna ndi-amazed into yoba ngabana yeyi bekumele uba ubunowutshuza unezizathu ebezinothi no I'm giving up on life hey bememba kuthiwa uquqa ndazi phi exactly yo njengoba ndiyani bamdala I think I owe a lot of people apology ngoba judge sure like bangabana hey akutheni ubane nje everything oyithethileyo for ndiyazi xa ndimane njonga kum sure mna ndikhule nomntakamisi sure mna efemelini umama ebestrong so ngulaa daba ustrong yeah ngulaa daba umanyelwayo so mna andizugezeleka yeah yayiva no mntaka nomonde yeah nomonde uyalwa and nomonde ufundile sure and nomonde unezinto yayiva ke Yeah. xa ndiseyocala kulo tata utata is more like inkulu of some sort Okay. so uyathandwa notata yeah kwela xa so ifamily phaa so nguvovo kastuta nguvovo kanomonde yeah andiyazi le nto itshoyo yayiva le ntshoyo yeah tata yeyijonga and ibalulekile le nto itshoyo and even abo bantu ufuna ucela uxolo kuba will have also to be matured enough understand uba ubungazi any better because ngoku ubungenayazi life yam ungakhange uyiphile and nam probably bendingazubehave ngolu hlobo if bendinale exposure yakho yo because i-problem leyo uba yi-reality yam kum tata and this is where besides people understanding or not some of the things that you cannot articulate well ungumntu uba kuzawuthiwa uzayicacisa yenze sense yileyo kokuba kukho ii-feelings phaa omnye umntu onganasoze azazi unless kuthi ungazikhupha apha kuzifake kuye i-level ye-insecurity i-insecurity eta yileyo yoba ndikhuliswa ngumntana singabantwana endlini yo upresident okanye uminister athi child-headed homes like thina siyazi le maphepheni asezindabeni Exactly. wena uyiphilile singabantwana ekhaya indebe ethiwe esitratweni ayikho laa nto njengoba uthi wena umama akho ubesilwa iyaphela phaa esitratweni I could have died and it wouldn't have made much of a difference
It's care on family. Yeah. Nestrato. Yeah. Akho case avulwa. And uyilapha de family. Uyandiba ndithi kufuneka uexplain uba ungubani. Uqala udoctor I know it's fine. Asimazi. Yes. Sisetek ngo. Ubusy apha ke tata ndiyakwazi ke ngebhola uyithanda ibhola. Yeah. Itaxiphi ngoku yosindiswa ke ngoku apha ke ngoku phakamisa izandla. Yeah. Hayi ke bayakhumsha abazalwane ke high school. Bakhumsha. That's even a funny one. A funny and a very critical part of my life. Eteke ngoku sifika eteke ke na endlini akuzange akumntu akwahamba icawe ekhaya. Okay. Yeyona nto ndla ngokuthi i-significance yosindiswa kwam ilapho kuba ayonto kuthiwa mhlambe you know kwakumane kusithiwa yana ecaweni. Literally sasidla ngobona ezinye i-chaps kuthiwe kukwazi uzivuka eziye ecaweni side sizigezele for that matter. Because thina asi. But anyway, so ndiyafika etek zichomi ke nezi chaps. Kulanyaka zingqunqumo sonke so uyayo yonke lana. Dibana nechomi ke hayi ngabi khona. Kungekudala notice but no kukho sister isibata eziqondwa hey you are catching my eye. Oh wow. Yeah. Okay. So kufanele ba ngebreak kuthiwa baya kwiclass kwakuthiwa room 10. Kwiclass yaka room 10 kubakho into ye-SEO ngela xesha to SEO to baya pha and xa kuphunywa pha abantu banikwe hugs. You. Uphosa ya hug. Uphosa ya hug. Uba indri ay Josipa joga sipa siyathina ke ngoku pha ngela xesha uSylvester yamona uSly yeah usenguye ke wayefunda tech so I think he left and then came back to do some but he had some involvement there but kuranwa lesio ke siye namajita pha hey sileqa ezihugs and kwa ukuzipositiona makugqithwe apha so uzipositiona kundawo yoba kufuneka lo abantu xa begqitha kufuneka kugqithwe apha so awunakwazi uhaga abanye abantu bazohaga sindide ihag Engapheli hug. Exactly. Ukude line papa yini. Makhagwe gqithwa. Hey, I don't know. I think it must have been, I don't know whether first time or second time this year. But hey man, andiyazi noba kwakuthiwa loo nto yayithethwa kodwa made sense. Hey kwakuthiwa abantu abafuna ukwamkelisa waphakamisa izandla. Yeah ke. Siyenza isigezo ke ngoku nalo ndisihamba namajita mos. Ke senza isigezo ke. Amajita aphakamisa izandla ke sure. Sonke kuthiwa siyaphambili, sithandazela. Ke sure. Sigqibe sibuyele. The interesting thing is that stuck with me. I don't know how. Ndifika endlini sendibuya, I think a few days late. Hey, there's this thing I must tell my sister, but hey, ndisenziwe. Uyaniba ndiyenze ndilala le. Hanya nafika endlini, hey man, ndisindisiwe. Endlini, utheni? Hayi ayenziwa loo nto endlela abantu mamagqirha loku nentoni so Okay. Now that was the first part but ndifuna because of how significant it was not a matter of my decision ukuba ndifuna disprove anything. This thing became real over time, literally became real to the point I had encounters that as the child at 13, I had my own visions in Dilele. And so it was so significant that it was real. So the reason why I could stay so long, it's because zange ndiyifumane ezinto endayigagazwayo ukuba lama kuthiwe awufuna please anyone. Yes. It had me. My decisions in life were affected. Everything changed. My dreams, my goals. I started preaching. Ndabalibala sisters. Jonga Hugs walibala ngoku. Ndalibala hugs zaphuma ngapha hugs. Kwashumayela mna utata. Hayi.
Abese kushumayela mna tata ko. Literally. So and it actually it had everything to do with purpose, and I found purpose because over and above academics na yonke enye into, that was one thing that actually kept me. Yabona izinto ze-psychoanalysis besithetha ngazo that should have affected me otherwise zizoba addressed because of that aspect. Ngoba ngoba ngisho uzawubuza omnye umuntu uba so usurvive njani. Alindele mhlawumbe ngizathi hayi no ndaya counseling azange ndiye counseling. We literally it was the renewal of the mind, learning things, going to church and all of that. And njengoba wawundibona tata njengoba ndihlanje senyuka and up and down umenzo lapha. That was the nice thing. Uyazi ba 30 minutes yonke ke. Hey, kuyafundwa eTech. Simamkele uYesu. Sinsiwe tata. Yeah. Usweleka usese high school Yeah. So ndikwa standard 8 ke ngoku. Okay. Yeah, so ndikwa standard 8 ndiyaqhuba. Ndimuvile so sesamuva na se6. Yeah, samuva se6. Sihlale eJoe Slovo. Hayi seJoe Slovo. Oh, sekukiwe sa. Ngapha ngokuya eJoe Slovo. Ngamabobosi ke ngela xesha. Joe Slovo 98. 98 I don't know. Yeah, 98 98 ngiqala standard 6 yeah. So yes, abantu bazawuthalisha la 14 yeah. So 98 ngiqala standard 6. Akubekengekho mabobosi pha before ubile ihlathi. Now uyageca ubeke bobosi and then abakwenza umeya phatata bangakwenza umeya Joe Slovo wena nguwo ukhupha izitho dine programs ngoku ezingabanceda. So singena ngela xesha so ndifunda ke ngokusuka pha ngiyeTech ngebus but it's not always convenient. Yeah, ibus yama ngenational so in dropper yeah and then funa walk ke ngoku yes yafuna walk yonke la yabona so but over time manze hey khona inconvenience ekhoyo ndinomalume osuka eGqamlani yohlala eQaqawule atano umama kuyo yonke le na umama yona nto ivelayo yoba yena uyayithanda la dependence uthanda uhlala nabantu ufuna so njengoba ungise manje ufuna usikhupha yena ufuna usibuyisela oh man yeah yena uthanda uhlala man so but anyway hayi kumalume athana sifana ngathatha le so umalume uhlala nonkosikazi wakhe abanamndana so fine ndingene ke ndihlala nabo usister ugula ke ngoku during that time very short sickness and I mean even ngoku sendibonisa uba actually no she was losing weight. I didn't see that. I think I was too childish at that time as much as kwakuzawuthiwa ndina 15 but I couldn't observe certain things. So ugula lo mfo wakhe naye akakho stable. So I don't think ebekhona umuntu womnakekela ngela xesha. Then so she passes on during that time. Even ndisesikolweni ngoku. So utata kasista wam usekhona ngela xesha. Uzochaza esikolweni. Yeah, no. Actually uthi ucela ndigqithe wahlala Soweto ke. Ndigqithe kubo xa ndiphuma esikolweni. Oh okay. No problem. And as a child, I got into okay, sure, excited. No, okay, so gqitha kabe. Nyani phuma ndiyapha tell me now. She passed on. Yeah, when over all the things I'm saying could have led me to be a drug addict, to rock what's bottom. What's going through your mind, bang? Mama akho as much as your sister. Yeah. This is the person that you've always known. This is the person wayesenza izinto if ukukimvula kuye yo into yakho yonke it's this person. Kubethwa baphi? Life. All my life is here. Gone. I wept. Yeah, even now I can feel my heart breaking. Yeah. Yo, I benza ubuza ba wanjani umncwabo kwakufota yipi photographer ndo dimgile inkumbuzo engafoti ngela xesha akukho nothing makes sense. So into uthi wena ngokapha utata wakhe
Yeah. Did you have other by two? Yeah. So That is why we're still tatakho. Yes. that's why Yeah. So Yeah. utatake. Actually, if you would see her picture, she was very light in complexion. So she looked coloredish. So utatake. Yellow bone. Yes, utatake was a mixture. Like even this closer why a mixture or some white person. I don't know, maybe why but he was very light in complexion. You'd think he's a white person or a colored person. Yo, tata. Hayi masidlule ngespeed. Yeah. Yeah. Sister. Yeah. So we are 15. Ndifuna ngoku nje masilapha eTech into yoba umama xa ekhona engasafumani pha umgodlo velaphi for you to go to school ube ne lunch ithini into kukho nentsindiso ngoku okanye eza hug ziyanceda In the midst of all of this. mhlawumbe abazalwane baza ne lunch. No, so into yenzeka eTech. Oh yeah, so ndiqala kaloku uba industrious phako 6. Andithi because ufuneka ke ngoku imali yebus fare ngojema ndise Joslov, ne? So sister mqombe so loba silinda umama because imali grocery nendoni iphuma pha ayikho enough. Thengisile guys. Wow. Yeah. So ngithengisile ke ke ngokwe eTech. I don't know how tedious. When I look, ngoxa ndicinga back, again, it's the mind of a child, which is a good thing, because none survive. La yayiba khona yayiphuma leve yebhasi pha. Yo. Ndandiyiphatha ke lunch from endlini because of ayingekho ixesha lobu waste imali nobuyothenga kwakusizwa kuthiwa unotsururu pha. Hayi notsururu. Yeah, I think it's quarter is the chicken. If I would get that, is if I made a lot of money. Otherwise, uzothatha isonga endlini. Njengoba ukwazi uthatha isonga, so either kubhakwe isonga samanzi or whatever, sihlale for so many days, benezana uziqala uba green. You cut that part. Hayibo. Yeah, usika la part, utawuzofa. Usika la part, ufake botolo. And we the we fridge. did not die. Akho fridge. fridge, Oh, akho fridge. ntoni. Ivela phi? Akombane tata. Ndithetha ngento kude. Hey, kude tata. Ifridge phi? Akombane apha. Amanzi siwakha ngekiriva tata. Funeka ndiwokhe for uyokha amanzi. 25 liters i3. We grow up like that. Amanzi ovasa impahla, amanzi okutya, amanzi yonke laa nto leya, you do it like that. Yo. So ndithengisile ke ngoku so as to self-sustain. Do you get my point? And this thing helped me because when I look at my life now, I realize the reason why I actually don't like being dependent mostly is because of my sister's influence. So I could start off on a negative, but I'm not gonna stay on the negative. She planted that seed. But anyway, without so uthengisa kwami ezalekese ufikelela ixesha loba ndifunda ufota. Hayi photographer. Yeah, exactly. Ndifunda ufota because umama one time ebedla ngoza ke nezinto ke zabelungu ngoDecember. So ubuye nenye camera nyana eflat ikhona ezasifaka ifilm. Yayina ifilm yeah. So ufaka la film unansi ke pa nqash. Ayina flashland. Oh, chine eqaleni. Ibethe abantu basikile ako. Jonga uvasa kwami eza photo uyabhatala. Yeba ndikusile sayiphinda. Ndandikhoye ngokile. Usikiwe thatha nansi card ngivasile le card because maluvasa so ubhatele i250 I 5 rand or something ubhatele i250 deposit ngivasile P14 kwakukho ke P14 vasile P14 nazi pictures ndibuya njani hayi. So later ke ngoku andiseko dependent kakhulu kumama because ndinalento ndiyenzayo on the side. So zilekese kukufota ntoni. Ngondifota ndiyazi yekilekese. Zikilekese. Kaloku it's a junior income leya. Koko premium income ngokuyatha kanbe ndelekese. Uzosaziwa futhi bezo. Anyway, ama lady have always been people abafuna
xa bebona uba kwi-benefit abakusondela xa uyofuna ilekeza man ndicela ilekeza ngoba nawe ufuna uba accepted okay that's ilekeza yeah exactly yeah but I mean that's how we survived. So we actually I got to the point and there's a camera. I-camera yokuqala yazala camera yesibini, a bigger one similar and a flash yona. Saphuma apho got a bigger one, I think a codec. I'm telling you. So Yakhumula ngotsho nje into ba tata nan 40 yeah. 40 tech. Wena yazi bayakhula ngohlobo. Yeah, no. It kept growing, and I think because of that, I actually remember I'm focused because of I've got a goal. Yo, mamela. Ndiyakuva ba uphi uthini. Xa sofika ku matric uyazi from ku 6 of ba ufuna accounting. Yeah. So got standard 6. So sister wami influence into yoba kuzafuneka wenze i-commercial subject. She said, Okay. yeah, what i-commercial subject? Sister. Ngomba yona commercial andiyazi no indolo, but anyway. And that was one of the good things. Yabona, the reason why other races do well, it's because there's someone who has paved the way. Okay. If we are checker, in some Indian societies, utata ngugqirha, unyana nabantwana ngogqirha, because it's easier for the second person. Because of kukumdu who's already done it, they can show you. So that's what I got from my sister, because I didn't know what she was talking about. Then okay, this makes sense. Wow. But it's just that exposure yake yaphela ka 10 yena. Yeah, so yilento ke ngoku it helped only at the beginning. But anyway, so Nyan, I enjoyed accounting uqala kwami. And I enjoyed accounting uqala kwami because accounting yahamba pha ucounting varsity after uqonde no I say your favorite subject anymore. Yeah, so and ke ngoku umiss lo ndithi kwafumanise kuba ngumntana ka brother katata akayazi naye ngela xesha ba but she picked up about you are good in accounting. Oh wow. To the point njengoba siya ka matric njengoba usitsho kwa standard 9 bese ndifundisa yona eclassini ndifundisa accounting i-fellow classmates zam. Because miss at times unishiya because ndiyayiqonda uba ithini into yakhona, but ke ngoku yenye wakhona le. So it disrupted the focus to a certain extent. Yo, ngumXhosa ke ngoku. Yeah. Uluka njani? Hey, zakuleyo tata. Uluka njani? And then nangoku ufumana i-results zakho zaka matric. Yeah. Kwenzeka ntoni ungophi umnyaka? Look at 2003. Okay. Yeah, 2003, I remember. Zevarsity. So sibuyile kumalume eQaqawuli siseGqamlana. Umama uhlala eGqamlana sayidile naye side endlini main house. Yeah. So yes, silapha sonke busy. Hey jonga. So anyway, ndiqala ivarsity ndipha. Kufanele baye kufuneka ndicommute. Yayiqonda masuke eNew Bright ufuneka uhlele etown uphinde usuke etown uye Summerstrand. Umama kanaye la mali. Upay indodla ngeli xesha. And akho willing kakhulu. That's a story for another day. Ucinga yena ufuna matric ufuna ntoni? Jonga umlo esaba nawo because ungena evarsity kwafuneka mina ndiyoyisebenzela i-application fee. Funeka usithatha apha. Ndandiwalka ndisuke eNew Bright. Ndiwalke ndize apha eCotswold. Kamnandi yabona xa ndithethe eJoburg le nto qonda manje waseJoburg okay whatever it is. Yeah, abanayo i-idea bathetha nto. So ndandisuke eNew Bright. Siwalke namajita. Ray nobani kwamajita engikhula nawo. Siwalka siya ecaweni eVic. Yeah, uRayzulu. Yeah. No David mama. Yeah, exactly. So amajita so siyawalka usuke eNew Bright size eCotswold. eCotswold ukola cawe by Koneni. Yeah, by Victory. Clean ibhena pha ngebenzina nespirit eza bhena zimane zibekwa pha xa ku-advertiswa uba hey kuzawakho ispeaker kanje kuthini iyasuswa laa nto kususwe yonke laa nto kubhalwe ngayo kuklinwe laa nto kuzawubhalwa kwakhona for the next event. Thina sifika siklina laa micimbi. Niphangela enkonzweni. Siphangela enkonzweni tata and ngela xesha umntu uyenza le nto because of uthi I have a goal in mind. No, I have a goal in mind.
in my mind, umama uthe mchazela kanayi application fee 200 and something if ever engeyo 100 and something. Ndizichazele noma ndiye university. Umama uzama undiconvince uba awudingi like asila imali iqala yoyapha. Khona university etheni ijobi zakho ziyaphangela. Iziphala B go Shoprite. No. And ubiza ilady lahlale back may God bless her soul wahlale back pa also sis Porsche. Yeah, now she was a dropout as a university. She was coming from a family, I think abazali bakwehla Summer Strand, but they had this house as a new bride. So why a family house whatever wahlala pha again. So umama umbiza uba azozama yena uba unconvince uba akho litendo university abopha again. Yo, chakatata ndiyakhumbula lila kala uqomba. I can't believe undibizele umuntu bazondimotivate uba ndingafundi. So ngoku now I'm proving a point ke ngoku. Uba I'm going to do. Uthini sisiposho ndifuna uvuza isiposho. Oh, sisiposho. Hayi, chi akho ndithe ndijonge nami ndiya survive. Hayi, ndifuna sisiposho ngasincedisa. Hayi. But I realized because of she was in the wrong place to be called for as a motivator. Her own dreams were not fulfilled. You? Think uzawuthi mina hey, hamna ndibhatyazile. So, mntana makaye man. Oy, akho ndithe. You. Tata ndikona okay, hey, we are setting back ourselves now 5 steps. I'm like, hey, like I've set my mind. I'm doing this thing. And yes, I have to do this thing. So decide ke ngokuba njengoba whole day and ndiyakhumbula uba ngo-September masiyomklina lena thing clean as banner. 2 weeks later umfundisi unikezela nje just because ayo payment per se but some appreciation don't and yazi ba imali 300 or whatever tata la mali tata I went to university. What do I even umfundisi ba ukwenzela ngalo mali akayazi andiqondi uyayazi andimazi andimazi uyayazi so I went to Pastor Jerome. Yeah, Pastor Jerome. I went to university and I applied. Ndathathwa university tata wandithatha NSFAS pha saqhuba wafuna nje registration ba mawungene ndangena tata imali ayibona phambili yonke enye yalunga phambili mntana OPPP khayongena ayibona phambili jonga tata ayidingi perfection ayidingi andiyazi uba ndabuyiswa ndajikiswa ngaphi iqala because of xa ufuna ezazi ntomos kufuneka i-affidavit yantoni qhala ndicala uba every day ndandipha umamele mntana umamele mntana every day kwade kwathiwa you got the place. I got i-acceptance seqaliwe actually because of ndifowunelwa ke ngoku phaa kulala kukule line anaselfo kuthi yeah, this is UPE. I say UPE ngelo xesha izawumuva under construction ibe NMU. Yeah, accepted for the bridging course first because libali for another day. Koka teacher kwam abanye ndafocus accounting ndalibala ngezinye izinto. Yeah. Because of now also ndiyakhula ke ngoku because of my level of independence and wanting to secure you want to secure yourself in other things. I'm trying to see how am I going to survive because of umama ngoku is not able to come to the party. So I have to find ways. Do you get my point? So it's helping partly because of I think the next year I actually could do extra classes on weekends and get paid. I went from photography, extra classes. Yes. But I'm losing focus on getting excellent marks to go to university. And I must emphasize this for any young person that is watching. As a certificate, is a metric, is the first critical certificate in your career. 6 no 7 top whatever shayela kromutuli uyo class standard 9 standard 9 my maths was flying and I deeper ku metric where I needed it the most. Kwafuna ndiyo preacher ever said lessons learned that ngomba it has ngenile tata ngoba bethe mandichayile floor tata ndizo ready
I told myself I'm going. Mamel, at this time, ukomdo maziyo OECA, komdo maziyo oyinto sesiqomba wenze true school okanye isekuwe lento. Andazi. Oqala lento esiye ndiyiva ngalatishara pha esikolweni. Wathi latishara jonga mntanam uzafuneka wena ukwenza accounting. Oh, yokwenza uyoba yi-CA. Okay, andiyazi noba yinto loo nto leyo. Qha kuthiwa iyabhatala. Ndiqoma mna, yeah, okay. Ndifuna ezandibhatala actually because I need to change my situation at home. And I think that's one of actually the dangers. As much as I appreciate it direction, I didn't get enough information. Someone must actually research what they do. The amount of time it needs, the commitment it needs, the amount of focus, the support you need. I say, it's not for, I know. No. It's not for. Singenile, usevasithi, kunjani ke ngokapha tata? Hey, sevasithi. NSFAS ubhatala ndoni? Ubhatala ukulala, ukutya, No, ngene ubhatala uNSFAS. Ngeke kungena kwami ubhatala ii-modules only. So, ngeli xesha ndiqala i-bridging. So, then I'm commuting. So, umama ngifuneka organize ibus fare. Nansi ingxaki lapha ikhoyo. Kuba kufuneka umama efumene ibus fare and iyaxabanisa ngokulento because akanayo imali enough and ayonto yakhe ayifunayo le anyway. And ngoku kufuneka manje uboleka le mali. And I can see naye mnyanyana aka survive because funeka ibhatele negrocery yonke loo nto le. And I understand because xa ndijonga ngoku I'm like, well, she's an adult. She needed to actually live her life. But you have a responsibility here. And that was one of our point of contention. Unfortunately, andichuzanga uba lapha. Yo. Se i-conversation. Ilapho conversation. Andichuzanga uba lapha. I don't know uba ngubani omnye bemele uba wenza lento if you're not going to be able to do it. Second semester I have to go to ndiyohlala e-res ngoba it's not working. Ndiyohlala e-res. Ngeli xesha actually ndingapha because ke ngoku kokucomputer nothini kunxitywa impahla ke bayo-uniform azosikolo. Yeah. Enye ke yazo. There are times I go to Evercity ndinxibe ii-flops nee-cows kuyanetha tata. Ndiyakhumbula ixesha lokho sastyle pha NMU ikawusi nee-flops. Yeah, but ke ngoku say xa kunetha it's no time for reso style. Neka ngoku abantu bayakubona benjalo wena. Con problem. Because ayikho islam. Exactly. Yeah. So ndimove ke ngoku second semester ndiyohlala e-res because of akukhoneki endlini. So ndihlala ke ngoku e-res under duress. And ke ngoku even as much as because umuntu uyacinga uba nxa uhlala e-res mele uba yonke into ilula. Hayi, e-res. Ukho abafana baseJews. Ukho abantwana botishara. Singekafiki even apho tata nje wena ke ngoku usustainer because you need ukutya pha. Yona that's the biggest thing. For sure uzawungena e-res, uhlale erumini, uye eziklasini, funeka utyile. Kwakho into ekuthiwa yi-meal chip pha. Kwangekabikho I think ngoku banikwa imali. Kwakho into ekuthiwa yi-meal chip nabo allocate malini. Ufika kwamna ndiqoma hayi noba enough for everything. Ufika utya breakfast uye kitchen. Ezi kudala zikhona ziyayazi zona uba awutyi yonke into. Afika take breakfast dado saya kakhona. Kansithi nge-lunch athi not enough insufficient funds ingathi likata. Hayi, what do you mean? Hayi. Kaloku unemali engangemini. Yani. Hey, ufuneke ngoku apho kanye wazi uba how you going to get supper and all of those things. Funeka uchoose i-meal. Yeah, funeka uchoose and even utya ntoni. Awunawutya. Awuzuvele uthatha into eduvu. Awunawutya full breakfast uphinde utya full lunch and then uphinde uyotya kukho indawo kuthiwa kusekral patata. Lebona. Abantwana botishara ke nobani batya pha ikral sasiyigqitha kukho into kuthiwa yiChelsea bhana ndifuna uphinde ndiyibone laa nto leya. Ayitya laa nto wawutyela iswekire mos laa nto iswiti laa nto uyitya laa nto uqonde ufuna nje uba kuthiwe unento eza kunyusa iswekile for ixesha elithile and ayakushuta iswekile but apha iluze khona. So then you actually find ways to live. Uzofunda apha tata but nazi nezinye izinto. Yeah. Kukhona besadlula nje kuyo for umuntu walapha eBhayi. Umuntu oyaziyo enjoli. Yeah. Umuntu oyaziyo kwandokwenza. Yeah.
lana bayisenzeka now. There used to be omama bathengisa impahla phaa. uMandlakhe is the only person nje manzele kwazakhela Yeah. you are the only person owathi kum ngenye igame wawuthenga impahla phaa. Tata, sasi regular question customers dini. Enjoli qala eSquareini. Ba eSquareini enjoli. Abamama baphaa bathengisa impahla. Njengoba kukho amama bathengisa inkukhu nendoni, ukwaba bathengisa impahla. Dlula piu mna phaa. Oh, joga. Dlula piu. Siyokhetha pha. Ubukwazi nothenga iteki nomgqobo ngaphansi ukuba uzayifaka icarport ngaphakathi. Bayithengisa phaa. Iyothengiswa and ibhetere kunale unayo. Uyithatha because kuthi uzayifaka icarport. Akonix ni. Napha ndokwenza. Because lokho ndikhulula phaa mna siyadlula phaa sathini. Jonga yala in fact abamama mna ngaboni wrong ne. Dothuka ngalomnyaka wembasela lonto. Ngikuma what? Ko umuntu bethenga impahla phaa. Sithenga impahla tata. For that man ngiyakukhanza ikhumbula we. Izihlangu zazihlala phaa phambili. Yeah, zazi kwi row izihlangu beyimpahla apha. Khumbula. Hey tata. Fika ukhethe phaa tata kuthiwa 5 rand. Kuthiwa no 10 rand, 20 rand. Sithenga phaa. You. Ay tata andazi le ncwadi yakho. Hey ay le ncwadi yakho. It's like ba ayikho nje into engenasizathu sonto ba bekumele uyayeka. Yeah. Bebuya rob. Wena bese kana senbuya roba. Dazoke. Ubamba umuntu ngempama. Yeah, exactly. Umuntu igoni Yeah. ba. Hey jonga manje chuzanga le life na. In the fact up. Chini teaser. Yeah. Tata. I know university bekhakubhini belula. Yeah. Kohlobo sibeka ngalo Yeah. ngapha. Bandiyafuna siqabele sidlule Yeah. university. Yeah. Because ndinqamele into yokuba ngabana uphingo. Go. Oh yeah. Yeah, go. All right. Uphingo. Yeah. But ke wenzile wapasa euniversity. Yeah. Ndikhona ngephi iminyaka osidibana pha okanye kangase sidibane pha? Sidibana sibana ngelixesha xa 2007 kwenzeka ntoni? Yeah, 2007 ndizawuphuma because I think graduated 2008. Okay. Yeah. Because ndiyaphuma 2007 I think gqibezela ndingaphandle hlala khonika ngelo xesha. Okay. Mandincedisa uBhudlwande ofisini. So mna ndiphuma 2007 eTrongweni. Yes. And then uBhudlwande kundibasa nabazali. Yes, yeah. Then ndibana nani. Ndiyakhumbula. Yes, endimanje ngizothuka tata niyathandaza tata. Hey, umnomthandazo wami 60 seconds. Yeah. Hey, ayi abanye bazalana bayaqhuba. The serious is just. Hey. Yeah. But I am grateful indoba ndadibana nani. Yeah. So I am grateful indoba uphuma kwami eTrongweni I was surrounded by abazali bami. Sure. You were part of that group. Sure. Nge-Fridays Yeah. uBhudlwande alungise bekho irostile Yeah. nentondoni Yeah. bekho They go. i-hugs. Yeah. Bekho i-hugs. Hey, akakho i-hugs. You get together. Get together, Yeah. bakho ii-singles. Yeah. Hey, abazalwane baphila kohlobo. Uqamba tata. Andiva kakuhle le. Yo. Yeah. So at that time ndiyakuva ke ngoba ngabana it's 2007 2008 yabo. Yeah. Iqala phi ke ngocareer yakho xa uphuma university and uphuma wenze AP qualification pha? Yeah. So evarsity nenze BCom accounting. Ndigqibe around about 2008, 2009. Yeah, so I graduated 2008. 2009, beginning 2009. Ndincedisa uBhudlwande because andasure noba yenze honors okanye sizama uBhudlwande uzama undibanise nenye ichap ndisakhumbula actually ndamise opportunity I'm hoping xa ibukele uzayinathi ndilibele la lecture accounting ye honors wayindibanise nayo la chap we had a meeting la chap ithi kum John ndiyazibona izimarks zakho I'm willing to let you do your honors if you promise me you're going to work harder. Dijongile la chap. Yazi tata kukho izinto ezenzeka ebomini kwamba like ndina 40 ngoku. Ndicinga la mini ndandithetha nala chap ngayo. Ndayijonga la chap somehow yalala ingqondo. Andayiphendula la chap. Kule ndiyijoyo. Yoba if you are promising me bazosebenza. Yaphela incoko apho tata. Ndaphakama mntama. Hayibo. That's phosa i-honors zase-LMU ngolo hlobo. Yabela uBhudlwande utheni.
That, hey, brothers, I in my mind, I'm thinking, I don't know what happened. The reaction, some delayed reaction. But anyway, we're not going back there now. But I'm just saying. So, during that time, 2008 beginning, this was in German the administrator kwatin. So one time ku phone ichepe ngumakhwile mot. Sayikhumbula phezofia phela ngumqeshi wami. Umakhwile mot ngale mina ubudlwana ubhizi abasini yakhe ufuna ukwenza masters ngizamkhumbulo ufuna ukwenza masters so kufuneka ebhale iproposal something. Athi hey bhuti uyamazi hey bhuti. Delete kufuneka ndibhale iproposal and this phone ziyandiphazamisa. Izohlala ngapha yabona la desk yakhe izohlala ngapha uphendule phone uthandikho zahlala ngapha ndenze le proposal sure no problem athi hlala ubhulwana liyahlala ngapha first call that comes in hi Makwili Modorevo looking for Lwando he's not here can I take a message le chap iti no okay who are you what do you do Mandlake I'm helping him out I'm taking out message okay what do you do at school oh, become accounting. Do you want a job? Gomba. Ubulando is looking at me again like that. Go trouble. He is surprised. Uba. Do I want a job? Yeah. We are Mazubank will model of that. Did come, Mamna? Did Jom Lupuland? So I think I've been entered. Did ya? Ile chap okay. Like that, go PDO. He partner ka PDO le chap. Wow. Basandu loser I train ni engumandi lake. Chini. Talk about God's word. Basa lose training man like in buza le chap. Nditi sure it le chap ya ufune ulizel samkhumbula now. Ufune ulizel umkazela bu thunywa ngumakhwile mot. I go. It was a matter of introduction. Mkali articles I'm auditing. Takhumbula. Without honors. Yo. That was 2009. Yeah. I stayed there for 3 years and something before I joined SARS. Hey tata. Yeah. Xa nisithi sisuka kweboma 2007 8 9 ndikhona yima ndikhumbuza actually intoba andiyazi pha ngompu umnyaka IFA ku-2009 Tata loku you're the first person ukundipusha jonga undilanda ekseni undibuyisa ebusuku undijonga sibhizi utata utuqonda sasele nomama akho udinwe the night before because ubuqomba Josi Zulele utata uhlele neplan jonga tata jonga ngifuna kudibana noma jonga nje okay sure jonga qomba okay jonga 9 ngokamaqinqo tata ndiyozala uyolala utata usele energy yoba ufuna andingalali jonga fresh utata go 7 6 7 uzokulala qomba jonga ndifuna ulala but you're the first person undenze additional income of more than 4,000 in 1 month. Because of Jonga, ndiyakhumbula ubalini komba ye Jonga what yeah so anyway that's ikhuba hey yeah yebo mna nduklimela kayife bani ngunamudala tuthetha ndiyakhumbula hey no and the one thing and you must know this about yourself and so that everybody else you believe in people a lot. I think you have that thing of believing in people to the point you want to push them. I remember this is one thing you used to say a lot like that because kwakho into yoba kuyiwe eJoburg kwenza testimonials ba uthi jonga tata ndifuna ube pha abantu bazasithanda istory sakho wawuna lonto elekuthanda uqoba jo abantu bazathanda istory sakho because athi kwakho nono ngela xesha yeah exactly ndifuna nje la ndifuna bakunikela chance tata yobuka so but yeah you but yebo mukudala ndayibona into bangabana hey uthanda ba amaze story sakho yeah tanda khuza I mean kwakunini ngoko we're talking 15 years ago. Correct. That's 15 years ago in Man City. Hey man like man ngikhuza exactly njengoba nje silapha ngoku abantu mabayazi into ba usuke eJoburg. Yeah. Man like awukwazi ngabikho ku podcast. No. Literally and ngoku imagine what I was saying then and where you are ngoku, which is you're about to share. So true. Ba uphi. Yeah, tata. Yeah. Sathi iBDO. Yes. Wathi SARS. That is SARS. Wathenga iproperty tata. Hey. Uqala kwamba SARS. That was the first thing because my biggest dream was to have my own place. Yo.
laa ndlu ndiyayazi tata. Usayikhumbula laa ndlu? Ndandi-understanda uba kwenzeka ntoni. Yeah. It was not just a house. Yeah, no. Mna I knew uba this is big. Yeah. Kwi-suburbs. Jonga tata, ingu 2 beds. That was the biggest Bani. thing. That was the biggest thing I had achieved in life. Excited mna tata. Hey, ndiyakhumbula udla ondincedisa uthi jonga tata, you don't know how excited I am for you. Yo. Kaloku mna ngalaa xesha ndandi-amazed laa party nje yoba wazivumba lemvula. Yeah. Hayi yandihlala laa nto leyana. Yeah. Imvula. Yeah. Uyayazi apha ivumba layo balinjani. And now here is the house. Like in the burbs, bro. Like, hey. And it's the first, because that was my first house. Yo. So in the Ngena Kasars, the moment I knew I have a permanent employment at 30 sala, is pay slip, I packet chobaman. The show me the lady, it's such a no Zuki at the time. I'm not sure if I'm Kumuluzu, but she used to actually have a house up at rate. Yes. So she showed me the development because she had already invested in property. So Siamba Sonke, even Namachi Tango. So I'm going then there, sending a guidance. No, this is the process. Anyana go there. The bank is like, okay, sure. Approved. Wow. Yo, Tata. You have no idea. Hey. I don't know for how long. As long as God can pay it, I was happy. Yo. Hayi mna abantu bengayazi ba kusukwaphi mna bengiqomba mna hayi le into ndibona apha i-powerful. Sure. Yahamba iminyaka kwa-SARS. Yeah. So I moved to SARS. So I think I stayed about 8 years, Glandl. So Wow, ilihamba ixesha. yes, I stayed about 8 years. Yeah, because in Pangalaka SARS about 8.5 years. Before Ndiame. Then xa ndisuka ka-SARS, yenye nje inanzi so ndimuva ka-SARS because ndiyatshata ke ngoku nditshata. Hayi simasive nalapho. Kaloku tata into yakho. Yeah. One thing endandidla ngobukela. Yeah. Hey. Nambona motata akakho mbi. Yeah. Akakho mbi. Now utata afuneka imvexa shumayela. Tata ayazi iBhayibhile. Ayazi iBhayibhile. Hayi ungamtesti. Yeah. Tata uyakhumsha. Hayi soze uthi umdibanise neboy yaseGrey. Hey, look in my mind I'm like, hey, so that ke mna ke sendithathile. Yeah. But manje hey uthatha nabantu. Ngubani? Yeah. Abazalwane bafuna umani lakhe. Abazalwane bafuna umani lakhe. Because umani lakhe ufundile, yaphangela, usinsiwe, uright, uthenteni. Yeah. Yinto leshotayo kulo muntu. Yeah. So with this person is a man of God. Yo tata, iyenzani ke ngoku into ke ngoku. Jonga, and you're touching on very critical parts. Hey, Jonga, and yeah, unyanisile mhlawumbe laa ncwadi uvule ibhalo ngenye imini. So kuyo yonke laa nto, it's easier, I think, when you look at someone engathi they have everything under control when you're from outside. At that point, mna zonke zinto, yabona into utshoyo, ndiyasurvive mna, ndithi mna, this is my survival. Because remember, so one of the things I normally tell is, so ngeli xesha ndifumana laa nto, i-affordability yam tata ayikho in line with what I know now. So what I know now, bemele uba i-affordability yakho xa ujonga indlu ibe about 30% of your gross income. All right. Mna kulaa ndlu, i-hidden cost and everything. After ndigqibobhatalwa, ndigqibopeya at month end, ndishelwa 1,000 rand after yonke into. After yonke into ididactile, I'm left with 1,000 rand. Sekwinyanga. Kusekho inyanga that I have. Ukutya. Ukutraveling. Another blessing, the Ngulas, because they gave me the car. So I did not have that burden because I'm sure I can get under if that was. But anyway, I still have to buy fuel for the motor because back and forth. Abantu babayazi. Yeah. Upinki, Dr. Pinki Ncula. Yeah. Ukhulekile Ncula. They blessed umani lakhe. Not ngexox. Yeah, I know. Ngemoto ephilileyo omnye umuntu anothintini. Yeah.
ikhede Yeah, Caddy Bucky, the VW Caddy Bucky. ephilileyo Yeah. eprop mna nqomba hey uhlala nabazalwane uphiwe imoto hayi Out of the blue, yeah. like ina no we're blessing you. Yeah. And it's there. It worked. It actually built a huge part of my being Glandau. Abantu ke mabayazi ba these are the people who are around my Yeah. life. Yeah. Umuntu osuke etrongweni. Yeah. If you don't understand why andicingi njenge-criminal Yeah. andithetha itsotsi Yeah. I came out and I was around such people. Yeah. Like uqombe hey hayibo how can you ungabikho good xa around abantu banjani? Sure. Witnessing into yoba ngabantu Sure. kuthiwe nansi imoto ngeyakho uyayiphiwa Sure. siyablessa nje. Sure. Hayi nani manje ndothusa. Nani ndizothuka. But yeah, so it was there then, Uber. So I'm surviving. So I'm getting to this thing, Uber. And yeah, the question is, like, and then what's the next step? And wondering now, I have so many things I need to do. And I'm thinking, hey, Jonga, ndiza kusokolisa umntana abantu. But at the end of the day, again, sibuye lekule yoba life, ayimangi life. It needs athetha amadonga ba hey bani. Yeah, itindo yakho. You can't be single for forever. It's mostly you're at the prime of your life. I know you do date here and uthi usebhizi qoma. Hey, andiyazi basiyaphi kodwa because of utujoga lento yoba kusekwe lento ye-income kusafuna ndibhatele lobola apha. Uphinqo akhama ndiyosebenza. However, and the times you would mess things up not because of you are thinking this is not the best thing that's happening to me. No, it is the best thing that might be happening at that point. I'm just not ready in other aspects. Emotionally, I might not be. And there. when you're concerned ngalo muntu Yes. up. Yeah. I'm concerned. I'm concerned about my own situation. Also, I'm confused, by the way, because mninzi lo mntu ndika-attention. That confused me like ndingaphandle but nami ndiyacinga uba hey kuzokwenzeka ntoni because inqoku ihambe iphinde hey utata one thing I know Yeah. as uba ungumzalwane you will get married one day. Yeah. Le andidoubt Yeah. you are going to be a father and a husband. Yeah. Ngoku ndiyazibuza uba hey baninzi abathathe hey and never understand. Ngomphi ozawuthatha itrophy apha? Never understand. Yeah. Ithini ke ngoku sidibana phi ke ngoku Sidibana. So interesting, so I've had my own breakups, and heartbreaks, yonke laa nto leya. Yes. Ngoku I think, so ngoku ke ngoku ndi-invayithwa, ndi-invayithwa emtshatweni wetshomi yam, uThabang. Yeah, uThabang uyatshata kulo nyaka, yeah. Uthi uThabang jonga khazi futhi ndifuna ube yi-part of i-groomsman. Sure, Okay. no problem. Seyisilanda lo mtshato. Ayizinika le details. Okay, sure, no problem. Okay. Yeah. Ngela xesha ke ngoku ndine-BM, if uyakhumbula Yes. so ndine-BM at the time. Nayo le because of xa ndiyicacisa ezinto again from outside come hey iyafota le chap. Iyagive up ke ngoku ibhaki ngoku. Yes. It's been years ngoku. So iyagive up ngoba okay I know. Mandizame. something, Yeah. Hayi ke nyani. Ndizame ndithathe le nantsika. Hayi ke ndihla ndiya East London lo mtshato. So omnye because uNoma was actually she was one of the bridesmaids. abantu bakhaphayo bayafumana ke balongozi makhatshe emtshatweni Suziyeka makhatshe emtshatweni But sifike actually also sifike with different people, by the way. So akhondi theni sifike with different people. She came with someone else, I came with someone else because of it was actually a matter of siye emtshatweni. Yosha. All right, sure. niye nee-breakups Yeah. nee-heartbreaks I heartbreak akho next Oh. nje kuyiwe kuba can we go to a wedding, something to that effect. Okay, I think actually she was starting something, I think, at that time. Yeah, but anyway, so hayi ke kubuliswane, I mean wonke umuntu uzawudibana apha ke kubuliswana khona mna ndifika on the day, bona bafike the day before. Hayi ke shona ndifike on the day, hayi ke kubuliswane kungabikho nditheni, qhubeke umtshato kohlukwane. Akho nditheni mbonile undibonile uhamba nomnye umuntu, akho nditheni andicinga nix ni. khange umbone uba Andibona ngani akho laa nto yoba Akhange yes I see you feeling uba love at first sight. no, No, it's okay, not that's a that. feeling. The only
only time I remember before that is when kwakusithiwa must choose partners ne sithunyelelwe eza pictures ke ngoku bachuza ndandichuze yena ndanqandwa quick ndanqanda quick uthaba kodwa I know that sethathiwe lo mntu okay akho detail ngoba lokhu nami ndiyazi akho kuyo siyokhapha pha but ke okay anyway lo mntu anaye ngumuntu okhapha uyangumuntu okhapha nokuba azathana naye yeah exactly yeah that's the setup so sure no problem we go home apha yena lo umuntu senento yena une interest yena ngoku umuntu lona kuyinto ba mabaqhubekeke but since it in my choosing it was for ukhapha so sure no problem I need respect sure no problem ayike ukudityane kuhanjwe ungabi khona umtshato wangoMarch that year ndingayithathi i-leave during December kaSARS and nothaba majonga ndizathatha i-leave ngoJanuary because of I was in Joburg the other time January. It was quiet and so I wanted the quietness. Ndithi okay Jones ase Joburg ngoJanuary xa ndithatha leave. Hayi sure no problem. Wathi nonkosikazi akake bangamna problem nyani banda accommodate. Xa ndifike eJoburg that year kukwi conference eOGSN ka Noel Jones. Noel Jones is American preacher lo shome ka Tibutacha. But anyway so ake bathi masamenzise pha sure ake. Yeah xa ndisithi siyafika pha Jini nangunoma. Hey, yeah, the face was, okay. Oh, lava now. Okay, sure, ngabi khona. Oh, I can khutshwe. Okay, first day le. Le ndihamba over weekend, fika on a Friday. Ayike. Ayike kuthiwe ngomso iGaladina. Oh, sure, no problem. Ayike si-ready. Bendikazi lokho kuzawuba khona eGaladina. Ayike ndiphethe ke nami. Oh, andiphethe ndizawuthenga. So ndithenge the next day anyway. Athi uThabang ayike sawuke singene isixeko because ndi-single naye uThabang unalento yakho naye ba efandini ithini izawude wabona athi uThabang sakubonisa siright apha ndithi sure no problem ayike yeah man sifike xa sifike ecaweni ke ngoku on the day on the Saturday kwiGaladina unoma kucelwe ba driver because actually I left my driver's license here so I couldn't take my car enantsike eJoburg so athi uThaba no cela unoma kuba izazotshintsha lapha makathathe sihambe ahambe nawe sizawudibana sonke pha hayi ke shonyani sihambeni siyancokola kapha endleleni afumaniseke batyhini a lot of commonalities where we come from. She comes from Cape Town background broken but she had both her parents khulele bobusini and all of those things hey yadibana ngoko okay sure ngabi khona sifike hayi kuhlalwe hey yanceda ibobosi jonga lo muntu yazi imvula exactly yeah exactly and somehow and I think that was one of the things I was most of the time worried about ukufumana umuntu that does not understand my background because of I knew that thing has something that needs someone to understand something about it. Agobi mayonnaise nje. Agobi mayonnaise. Utheni ujena nje wena hayi. Athi mayonnaise kamsebenzi. Nongxaki yakho exactly. Ne mayonnaise. Lo muntu une abundance approach to life. Mna ndine scarcity approach. Yeah efandini. Yeah exactly. So and ke ngoku i-goals zakho une-goals lo muntu ezindenza nqoma I like it. Oh wow. Hayi nyani singene ke enantsikeni kule conference ntoni kuhleli ke ngoku hayi iqhube lento aze uThabang uza ke ngoku yena uzofulfilla lento yoba lixesha ngoku loba basike singene isixeko ke uzokubonisa abantu kaloku ufuna ubonisa abantu kaloku ndi right ngoku actually the right hamba kayeka mission abort abort mission. We ended up spending most of the time having our own discussion. We actually left the hall and we started then. Later. Oh, wow. Not so long. I think probably 6-7 months later, I think when I proposed. 7 months? Yeah, I knew at that time what I was looking for. And I knew I found it. Proposed, went to her home. I don't know how long it took then after that we got married. Oh wow. Congratulations that. Thank you. Congratulations. Thank you. Into siyaziyo and dalasayazi ba you are a good person. Thank you. And besiyazi ba umntana abantu uzawuthandwa uzaphathwa kakuhle.
Sure. And that's what you've done. How many years ngoku nitshatile? 6 years now. Wow. Yeah, 6. Ayivelanga 6. Yeah. Ayivelanga 6. Yeah, I know. Akudlalwa pha. Yeah, hayi ayivelanga. I-COVID senitshatile. Hey Joe, i-COVID. So lo mlapha ecam kwakho lo. COVID. 24 hours lo. I-COVID ibiyi-glue yethu ya. Noba ndandifuna ugoduka ke ndandiqomba sesibanjwe yile nto uba yi-lockdown otherwise because khumbula lo and mna ndiye eJoburg kuba nditshatile andiye eJoburg because ndiyofuna i-career so ndinayo into ethi ndize ngapha bantini so xa ugeza ndinento ethi ithi into yakho ndizele ungezela kanti yapha Mamela tata. Yho. Ndinxamele ipati eyi-1. ya masiye khona tata Ndinxamele ipati ethi tata you were 3. yeah Usister wakho na 14. yeah Wayena ngapheni wayena When I 14 when I was 3 yes so she's 11 years older than me yeah mam seJoburg. yeah Mam yaphangela pha. yeah Abantu won't believe yeah into zayishare about that. yeah But eJoburg ufika uhlala phi? so okay so eJoburg ndiyafika ufika kwam siqala sihlale kwindawo kuthiwa the parks pha eRiversen so most years influencers if uyazibona sihlala pha in that so it was a nice start for us in no time ngela xesha sisalindele iCovid sithenga indlu ngela xesha off plan Yho. before actually so ufika kwami actually eJoburg so ndifika ndifuna utshintsha ke ngoku le nto yakasari ngoba ngoku usari sebendisokolisa ke ngomuva ne so sure and ke ngoku ndinento ethi kasari le mali yakasari sayizondi-survivisa pha eJoburg seJoburg pha akudlalwa ndifuna umsebenzi ngoku andapply ndidinwe ndidikwe ndiyeke unoma xa bebe-apply on the other side apply like use CV yam so ngeli xesha bendapply so Hamba nkosikazi. no, yeah. So it's very resourceful. So ndiyekile ke mna ndike ngo-reject nothini one time during hard lockdown fumane call hey ndisamkhumbula Olga from Sasol okay Awukhumbula ndiqonda uku-applya mna wena. ayeke noba like uSasol ngelaa xesha all yi-garage le nto okay unoma is like uyandibona uba kuba uyayiva le nto She's like, okay so azothi lo sisi no siyabona uaplayele for one thing but le sibona qualifications zakho qualify iyo zi-applicable for another position we have we're not sure if you actually would be interested in looking at it okay jongile mani ngayazi nale bendiaplayela okay yeah thumelisa i-specifications athi sure andithumelela sis literally 3 days time i-interview I killed the interview next day they want my documents sent through second interview CFO econ we have the second interview killed the second interview second day still documents in no time I'm starting Kasasol Hey. Sasol head office Hey. I'm hoping bakho mntu akasasol uzayibukela le nto ngoba andizoyiphendula pha endiza kuyo isalary yam tata by almost double bayinyusa to the point ndikunika ke ngoku ii-details abanye abantu bangazi bayinyusa to the point uthi u-HR we can't take it we were supposed to take it further we can't take it any further it's not going to be legal Yho. Jonga mna le nithethayo ne. Ingqondo yami ithi thwebo bosini Yeah. net. yeah That child thetha ngayo ngoku. yeah now ndiyangena hayi nam ndive nithina no hayi siyathetha ngoku we buying property unoma ke was in IT so she moves now and again I start Kasasol she was not starting a Blue Label she starts Nedbank same day 1st of August Hayi le couple. so she starts we are both in Sandton now we buy this property ekhaya lami Hey. Umama waphangela. waphangela ekhaya lami Okay. Mndo slow. yeah We are saying here when umandi lakhe was 3 yeah sister wakhe ena 14 yeah umama wayeseJoburg esebenza Domestic work. emakitchen yeah exeshwe ngabelungu ekhaya lami ekhaya la yeah hey
ithi into anani bangu-180 ngu-360 okanye Full ngubanani. circle. You are there. Yeah. Full circle. Yeah. We are staying about a kilometer away from a racetrack. It complex to a Kalamikon. The people know this. Now, just that is a hotspot. And now this is it's in Fundilenge property ke ngokwasars. I was doing property projects and all of those things, so I learned a lot there, and that's why now we actually see my content most of the time is around property acquisitions and all of that. I bought that. We buy in Cape Town. Kini tata. We buy in Cape Town, another investment property. We almost buy where we were staying at River Sands. They stopped there because they were not sure. They were selling COVID lockdown. They didn't know. We had already been approved that they cut down. So we buy in Kailam, we buy in Cape Town. I still have the one here in PE. We're renting that out. We buy land. So we buy in Scented. Kini lo tata. Man like sitting on the one must have been so confused bra. One person. Sithetha ngalam to lowana NMU kanye UPE kyanetha unxiba flops nekas. Sithetha ngalam to wayethenga kwandokwenza. Yeah. Pha enjoli Yeah. kubekwe pha. We buy here in PE, South End. Njengaman like. Yeah. Yayiqonda mosifuna bangabantu kukho abantu abangenayo leyo thengiwe. Nina nibali property kunzima kwe-1 kwezinye izibalayo. Yeah. Sorry, last one. Started 4 ways old, that. Yo. Hey, iredi room yampa xa nsenyuka Very much. ndenyukile. Kuko duplex flatlets on top of the garage separate. Yo. So ukabila one. Ndenyuka nomivuyo Yeah. nomama ekhaya siya eJozi. Sorted. Hey, man like anyone who understand why we brought man like this is what mna bendizimamelela xa ncokola naye. Sure. This is why we are here, my Sure. brother. We want a young person or make a crossroad yoba. Do I take drugs because I caught temper? Sure. Do I take iqale skolo? Sure. And do you know about you, Nina, a group endaphumela kuyo from prison? Sure. You're one of the few group kwabazalwane endenqomba hey man influence him nendlela influence ngayo pha Sure. ngiyithanda. Sure, that. Ba negative nedibasa nobuzalwane. Hey. But social media. Sure. Abantu baxhaxha ngapha and people expect abantu ba perfect. Yeah. Expect abantu ba perfect and to an extent uthi usathi umuntu hey usinsi uthi qonda you ask ngixele ngabo bantu. Yeah. Ba judgmental abantu. Yeah. If umuntu kulondo kukho ichance ba angaya for instance so makaye for instance. Yeah. Yeah, no, that's so for me. Makaye kwezo you know. For me, the biggest part is that salvation made so much sense. It still makes so much sense today. It doesn't matter what kind of success everywhere I am, my success is accredited to God. And that's not a cliche. That's a real thing because of that is actually who I would have been. I would have been defined ngemi pajazo. If it was not for all the other things in this bizarre ngoku. Kene ngumpajazo. Yo. So tata, you are a married man as property ndiyeke and yazi kubani bala. Yeah. Like nje tata. Yeah. Tata, I want to say we are inspired. Sure. And people are going to ndabacela bakfollow abantu where you teach. If you follow man like Nondenja, he teaches about into the property investment, teaching a tax, akubonisa bangabana ithini. There's nabafuna umbhukisha. Yeah. I-companies can call him for ba aye ambo cacisa. You know, abatisha abantu nabantu abadala bacinga bayayazi. Yeah. We're talking ngomuntu ohlele more than 8 years kwa SARS. Yeah. Umuntu oyifundile esikolweni. Thank you so much man. Nakunkosikazi yakho. Sure. Nithi nifika eBhayi. Ubeke nje izinto tata. Yeah. And yavuya qha ngakhange bashiye phezantsi uyewangena. Wababone hotel bahleli kahle. Yeah.
and you were driving the whole day. Yeah. But you chose Bamauzi Upper because it's weekend. Sure. So yes, thank you so much, Tata man. I appreciate Lento. You Ndiyavuya to call you my friend. Yeah. You are very much my friend. Yeah, ndiyavuya kakhulu ibrother yam. Uthanda nasendlini ke uthanda umakhulu wam. Man lakhe. Umakhulu bevuya ekhaya xana kufika abantu banjengami bazonibona. Yeah. Wena ulungile ubani. Sure. Ningabazalwana abavuthayo nizonithatha apha endlini. Do you know you took me one Christmas and I spent the Christmas nefamily yakho? Hayibo. I'm serious. I think kwakuko Second Avenue indolandayo neboat indolandayo Admirals. I think the one time, because that's where actually had the Christmas thing. I remember you fetched me for that. I remember those things. But one thing I know my family love. And I know. Umamako, umakhulu wakho. I think I'm not sure wrong maluma ngubhuti wahlala eRoland Park. Yes. Yeah. No, thank you so much. Anyone obukeleyo apa siyamcela ngalibali to subscribe and like. Sambulela man lakhe. I am so inspired mna. Ngoku ndimazi manje ngisothuka ezinye izinto. We can't wait for the book. Sure. We can't wait for a film ka Netflix. Sure. The production team will be shooting that. We'll be shooting London. We'll take it to another level. Sure. We've learned so much in cameras. We understand production. Sure. Hence we have learned. Any step, i-guest zethu ezilapha ezibhalayo. After the we want to do films out. Sure. Zonke guests zethu will run to do something. Sure. They're all special. Wow. Thanks, Tata Cool. Yeah, thank you, Tata, and thanks to your team. Thanks for affording me the opportunity. I feel honored, Uba. You actually have invited me. Thanks you so much. Thanks. All right. Sabulel. No, thank you.